czy Wendisz tam dobudówkę zrobił? Bo to wyraźnie w spisie... Dobudówkę, czyli co? No jak ta fabryka była 10 na 10 metrów, powiedzmy, to była jeszcze zrobiona potem dobudówka. No na razie nic takiego nie zidentyfikowaliśmy. Nie, no ja dałem panu. Ten fundament, tak jak mówię, ten fundament, o którym I to mi pasuje, przypuszczamy, że to jest fundament przędzalni Wendisza, no to mamy zidentyfikowany, wiemy gdzie on biegnie. Nie, zgadza się, ale ten fundament mi pasuje, bo przybudówka była węższa. Proszę wziąć pod uwagę, że fundament mi pasuje idealnie. Zaraz no jest. Tylko kto ją zbudował? Można to ustalić na podstawie rozmiaru i charakteru cegieł. Powiem panu, przybudówka parter murowany gąd, wymiar 13,5 na 7,78, czyli to by mi pasowało. Idealnie. A dopiero Scheibler. Który Scheibler teraz? Scheibler to wszystko to jeden. Jak jeden? Lata 1880, Karol Scheibler. Karol Wilhelm. Budowania tutaj obiektu. No tak, ale kto? Z tego Kto co my wiemy, dobudówkę zrobi? Dobudówkę musiał zrobić MES. Dobudówka była 50 lat przed Scheiblerem. No o to chodzi, ale teraz czy Wendysz się zorientował i zrobił dobudówkę, czy w okresie bez Królewia zrobili dobudówkę, czy zrobił to MES? Czyli przez te 15 lat między 1830 a 1845? Tak. No kto mógł tu coś robić, jak nie miał tytułu własności do ale, tego? Ani tytułu najmu, ani niczego innego. Tu był tak zwany zarząd komisaryczny. Jeżeli pana interesuje, podam panu kto to. Tu był facet, który miał się w ogóle całym tym opiekować. On miał własną fabrykę i się nie opiekował. A wiemy jak się nazywał? Tak, ja to znajdę. Tylko ja nie mam archiwum tu, moje archiwum jest w Niemczech niestety. Proszę pana. I tak cokolwiek, że tak powiem, ustalił pan na ten temat. My na obecnym etapie nie mądrzymy się. Zbieramy wszelkie możliwe informacje po to, żeby je ułożyć w układankę. Także wszelkie pana informacje będą dla nas bezcenne. Panu Rybacki, tak się nazywa. Tak, to jest pan, który prowadzi te badania. Księga wieczystych. Jest, ale księga wieczysta tego obiektu po wojnie została przeniesiona do archiwum. A później mnie to nie interesowało i nie poszedłem za ciosem. No my jakby zaczęliśmy dopiero te badania jakby związane z archiwami i w ogóle badania. No jesteśmy na etapie, rozpoczęliśmy, także ja jestem daleki od formułowania kategorycznych wniosków. Ale widzi pan, ja podchodzę jeszcze z innej strony. Znam Niemców. Wendisz był Niemcem. No Saksończykiem. Z Chemic. Tak. A MES był tam, gdzie się Karol Scheibler urodził. Z Montjoie, czyli obecnie bić z mapy, bo mapę chodzi wysokością, jak to koło powinno być usytuowane. No wiemy tylko, że było górne i że nie było duże. Zresztą 2 metry przymierzamy się do tego, żeby makietę zrobić tego przedsięwzięcia. Makietę to nie, no tutaj do środka. No natomiast nie do środka? Do środka makietę taką w skali 1 do 5, makietę tego przedsięwzięcia. Przy budynku Kopisza, ale budynku, nie bielniku, rozumiem. Była wewnątrz magiel skrzynasta. Tak? I ta magiel była napędzana tej wielkości kołem. To koło się zachowało i babka, która jest przewodniczką po Łodzi, mówi, że około 15 lat temu to koło stało gdzieś tam wewnątrz w budynku. Co się z nim stało? Oryginalne. Jeśli jest, to może się uda zdobyć. Wie pan, ja te dokumenty, co mam, to ja wszystkie panu Rybackiemu dałem. Bardzo będziemy wdzięczni. Miałbym tylko prośbę, gdyby zechciał pan do tych dokumentów dopisać listę i uprzejmie podpisać się, żebyśmy mogli potem w przyszłości, że tak powiem, nie tyle bić, co wyrazić podziękowanie za współpracę. Żeby było wiadomo, komu dziękować. Panu Rybackiemu. Nie wiem tylko, czy Wendisz, ten budynek, który miał tak stać, czy on go tak obrócił, czy on go tak przesunął? Trudno powiedzieć. Wie pan. I teraz tak, to jest ten budynek, to jest z wymiarów, które mam dobudówka, tylko w dobudówce mi jedna rzecz nie gra, wie pan? Wyższa od młyna. Zupełnie możliwe. Ale u Wendisza, jak MES przejął fabrykę i zrobił dobudówkę na maszynę parową, to jest wyższa od głównego. A później właśnie to wychodzi, że to idzie tak prosto, a więc kto to zrobił? Scheibler?
Scheibler to już tu ja to raczej... Mam na myśli firmę Scheibler. No, z dokumentów tych wieczystych wynika, że Groman, kiedy to kupował w latach 70. Skąd się tu XIX Groman?